Skang thele Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai tong thou. Tini bo khe chini Isor ni kautma salaima ri khaphang uaingsouhmo le, ano kabuhmo bari baluh ha, abo ma le tma sing khe, chini bsa rao tma panda kaulai ya ong ye thanngphi, tma panda kaulai ya ong mi, abo no tui video snam ma se. Yar mi tini ni kautma chung bsa rao no phrung ye tuisamo ni kautma no tui se ong nai. Bsa rao no phrung ye tuisamo ni kautma no tui ye part 1, part 2, part 3 bsa jora part baihkhouh thanai ang samai ya. Chung bsa rao no chung brekhe phrung ye tuisa nai. Bsa rao kaulai ya thanngmo ba sbo dosa phi. Bo ni kautma no tui ye chung salai ma se. Are mi tini ni kautma bari nangthouhmo se, tini bo part 1 se ong ra nai. Nang no ang kaba ou, bo video no yaphang chiyom chudo thori ye, phola ni khunju bai ya khe bkha ni doka phiao ye, khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Nai di, chung uaingsouhma, chini bsa rao lama hamya wo hing thanngmo, samung hamya tang ye thanngmo, kaulai ya ong ye thanngmo, khe mamo ni panda wo bodei khe ong ye thanngphi. Abo ni dosa le sbo phi. Nai di, tini yo ang samchumo le mma rao no nai ye betha samchu ou. Chini bsa rao kaulai ya thanngmo ba, chini bsa rao samung hamya tang ye thanngmo ba, mma rao de dosa ongphi tong. Mma rao no phrung ye tuisamo ni kautma no tui se, tini ye chung naisuh kurma chung khe na. Chini bsa rao kaulai ya thanngmo ma, abo ni yakma, abo ni daito le mma rao thing tong ou hingmo ma se. Phai di skang le chung kathingthai Bible kautang pore chung hing le gra na. Jiskel bsung 16 ni tang 22 tang 4. Kchusoyang sa ou, nai di, je kautma khonai le bo nini kau no se kautma kho ye sa nai se, mma groing yo bsa hing ye. Ro pore khe chung srai khe mai ou, mma groing yo bsa hing ye are hing ye. Kchusoyang Isor sa ou, Israel jati rao no nai ye samo mthaima se. Ake phuh ching se Jihudi rao le sasa phai ou, mma groing yo bsa are hing ye. Abo dei khe se Israel jati rao pho nai ye sa ou, mma groing yo bsa rao se are hing ye. Yar mi tini yo pho chung bo kautma no chung khosa chung salai ma. Mma groing yo bsa are hing ou. Mma ham tong khe, mma chá tong khe, mma Kchusoyang Isor no krinaima mma kaham ong ha sing khe, abo ni bsa le, abo mma kahammo ni busmoi, abo bsa ni thing pho thuh nai se. Abo bsa le je khe pho kaham ye bahcha nai se. Abo kautma se ro chung uaingsouhma. Mma groing yo bsa are hing ou. Yar mi chung uaingsouhma kma. Mma rao ni betha yakmar tong ou, bsa rao no phrung ye tuisa thing yo. Bsa rao kaham ong ye bahchamo mthaima wo, abo ni uklau wo mma ni betha yakmar se. Bible chung no srai khe phrungkhouh ou. Mma groing yo se bsa le. Mma ham khe se bsa ham nai, mma hamya khe bo bsa hamya ong nai se. Yar mi se Bible scholar le sa ou, keha broi no nung nai khe, bini saohdei no ta nai di, are sa ou. Bini groing no ta nai di, are sa ou. Skang the le bini mma no se nai di, are sa ou. Mma ham khe se abo bsa le ham nai. Nung chla nai khe, abo chla ni saohdu hammo no ta nai di. Bini bank balance tongmo no ta nai di. Abo bini mma no se nai di. Mma ham khe se abo bsala le ham nai. Abo chamari le ham nai. Abo hayouh le ham nai. Yar mi chung uaingsouhma la kma. Mma rao ni betha daito yakmar tong ou. Bsa rao ni future no snamnai rao le mma rao se ong ye tong ou. Mma ham khe se bini bsa ni future no snam ye tuisa nai. Kchusoyang Isor no khakchang rinaima bsa ong nai ong ha sing khe mma ni daito se. Are khe mma hamya ha sing khe Soitan ni agent phung thanngmai ou abo ni bsa. Samung hamya bo tang ye thanngmai ou. Samung hamya bo gbu ye thanngmai ou. Soitan ni agent ong ye thanngmai ou. Yar mi se chung uaingsouhma chini bsa rao kaulai ya thanngmo ba, ang mma ongnaiha de, ang de skang hamyama lama wo hing tong. Kchusoyang Isor ni thing yo aisanaiha mma ang ba ong ya de ong ye tong. Aini bsa rao no panda yo skupar ye uaingsouhma sainaiha mma ang ba ong ya de ong ye tong. Chung uaingsouh thai se. Mami sing khe Bible chung no phrung ou, mma groing yo se bsa are. Mma ni akol ruh wo se, mma je rokom bini hingmo thanngmo chal, abo ruh se bsa le bahcha ou. Yar mi se chung uaingsouhma le kma nai di, mma rao ni betha yakmar tong ou, daito tong ou, bsa rao ham ye bahcha nai panda wo. Bsa rao ni future no snam ye tongnaima le mma se nouhsingkho wo achouh ye. Nouhsingkho wo achouh ye snam ye tongnaima mma se. Bsa no snam ye tongnaima. Bsa ni future no. Bsa ba Kchusoyang Isor no krinaima bsa de. Akhe Soitan no Moinaima bsa de. Abo snam ye tongnai le mma se. Yar sa le buai buai ang ma sa ou, Christian ni nouhkhong no tui ru naima, Christian nouhkhong no pomsa ye tongnaima le mma rao se are sa ou. Aro panda no mma rao ni betha daito tong ou. Nouhkhong wo, Christian ni nouhkhong wo, abo bsa ni sahka wo. Abo no Bible chung no phrung ou, broi rao ni singrungma bai khe se nouhkhong tuisa ou are. Yar no panda no chung mma nai rao chung uaingsouh thai se, aini bsa lama hamya wo hing ye thanngmo, choar wo gbu thanngmo, kma ang mma kaham ong ye ang bung no phrung laruh ya de, chini thing question mark se bo. Ang bung no snam ruh ya de, chini thing question mark tong ou. Bible pore pho chung gbangma chung mai ou je mma kaham ongnai rao ni bsa le ham ye bahchamo chung nuh ou. Abo ni example chung nai le na, Jihuda ni raja Josia hingma no chung nai na. Josia, bung le bosi chai chi raja chá ye phai mi se. Chung Dophinima Raja rao songkhol phehnoi ni taha manchi tangnoi ma aro pore khe chung mai ou. Bosi chai ching yo bo Josia le raja chá mi se. Bosi chai ching yo. Bo se bung kmang phi halai sing khe, Kchusoyang Isor no kri naima, Kchusoyang Isor ni mkoih yo tma le kaham, abo no se bung tangsa ye phai ou. Mpha song, mchu song tangnamo abo Dayud ni yapai khono karuh ye samung kaham tangnaiha se bo Josia. Bung bodei khe samung kaham ye bung bahchamaimo le tma hing sing khe, abo ni uklau wo bini mma, bini mma ni mung khe Jedida are hing ou. Jedida hingha, abo Josia ni mma. Bung hammo ni mthaima di yo se, bung phrungmo kaham mthaima di se, bo raja Josia le ham ye bahcha ou. Yar mi chung uaingsouh naima kma, mma groing yo se bsa are hing ou. Bo Jedida bung hammo ni mthaima di se, bo mma kahammo ni mthaima di se, bini bsa bo Josia raja kaham ye bung bahcha ou. Kchusoyang Isor ni krinaima ye bung bahcha ou. Abo thaoh tei keha chung example nai mai ou, Hezekia. Jihuda ni raja Hezekia, bung pho Kchusoyang Isor ni krinaima raja se. Abo le chung bro mai sing khe, Dophinima Jati Kautma songkhol phehsku ni tahama aro pore khe chung mai ou. Bo Hezekia pho Kchusoyang Isor ni krinaima raja se. Kchusoyang Isor no moinaima raja se. Bo se bini uklau wo sbo ham mi sing khe, bini mma Abija hinaiha. Abija hinaiha Kchusoyang Isor ni krinaima broima, Kchusoyang Isor ni yaphaihnaima broima. Aro panda se bo raja Hezekia pho Kchusoyang Isor ni krinaima ong ye bahcha ou. Bodei khe se chung Bible wo pho chung tre gbangma example chung nuhkhouh ou. Mma kaham mo ni deing yo, mma Isor no yaphaihmo ni deing yo. Abo ni deing yo se brao ni bsa rao Kchusoyang Isor ni krinaima bsa ong ye bahcha ou. Yar mi chung uaingsouh naima kma. Ang mma ongnai ani thing betha daito tong ou. Ang mma ongnai ani thing betha yakmar tong ou. Aini bsa akol hamya ong thanngmo ma, ang mma se dosa. Aini bsa brouh ham ye thanngmo, Kchusoyang Isor no krinaima ong ye bahchamo, ang mma se credit aro. Yar mi se Bible chung no srai khe phrung ou, mma groing yo se bsa are ou. Mma ham khe se bsa le kaham ye bahcha ou. Akhe tre example chung nai khe nuh ou, mma hamyamo ni deing yo bsa hamya ong ye bahchamo ma. Abo ni example chung nai na. Jihuda ni raja Ahazia no chung nai na. Bung le ekdom hamyama, Kchusoyang Isor ni mkoih yo hamyama khe chung bahcha ou. Phai chung Bible kautang pore chung nai na. Dophinima Jati Kautma songkhol phehnoi ni tangtham chi tangbroima. Bung pho se Ahab ni nouhbrouh hingmo lama no se hing ou, tma hing khe, bini mma se brouh hamya ong ye tang thing yo kaukti rinaima. Ahab ni nouhbrouh rao tang dei, bung tma le Kchusoyang Isor ni mkoih yo hamyama, abo no se tang ou. Kchusoyang Isor ni mkoih yo tma le hamyama, abo no se tang ou, are ou. Sbo ni kautma no sa tong mi sing khe ro Ahazia ni kautma no sa mi se. Khe Ahazia bung bodei khe hamyama ong ye tangmo le tma hing sing khe ro chung pore khe mai ha, bini mma se brouh hamya ong ye tang thing yo kaukti rinaima. Samung hamya tang thing yo kaukti rinaima se bini mma ong ye tong ou. Bini mma ni mung khe Athalia se. Bo Athalia se Ahija no samung hamya tang thing yo kaukti ri ye tong ou. Yar mi se bo Ahazia le brouh hamya khe bahchao. Raja hamyama khe bahchao, Kchusoyang Isor ni mkoih yo tma le hamyama, abo no se bung tang ou are. Yar mi chung uaingsouh nai gra na. Chini bsa rao, brao sasaoh le hamyama wo brao hing ye thanng ya. Soitan bai khe sole ye brao sasaoh hamyama tang thanng ya. Himba abo ni uklau wo mma hamyama mthaima dei se abo bsa le hamyama khe bahchao. Bo Ahazia, bung hamyama khe bahchamo, bini mma se, mma groing yo bsa ong se. Bo Athalia ni mma le sbo nang siri se. Athalia ni mma khebu Rani Jezebel se. Betha rani hamyama thaoh. Israel jati rao bsing yo rani hamyama thaoh Jezebel. Bini bsayouh se bo Athalia pho. Akhe mma groing bsa ong ha na khe. Kheba Athalia pho bini bsa no che hamyama khe phrung ye tuisa phi ha na. Yar mi chung Bible wo chung kaham khe chung yisai nai mi sing khe, ake wo Israel ni history no chung nai mi sing khe, raja rao ni history no chung nai mi sing khe, raja hamyama khe ye bahchamo, abo ni uklau le mma rao se daito. Gboing jati ni hayouh tuibimo mma ongnai rao, brao se sasaoh ni bsa no pho hamya khe tuisa ou. Kchusoyang Isor ni krinaima mma ong ya. Kchusoyang Isor no moinaima mma ong ya. Kchusoyang Isor no yaphaihnaima mma ong ya. Bara se hamyama wo se yakphlau hoih ye phrung ou. Amangthaoh phi ya tre chung example naimai ou. Jihudi ni raja Manases no pho chung naimai ou. Manases pho Jihudi rao ni baoh panda wo raja hamya thaoh khe bahchao. Kuare no wo sida se Baal mtai no torko tuising ye khlumkhaoh thanai ha se bo Manases. Asuh jora wo khe hamyama khe bo Manases bahchamo, abo ni uklau wo sbo phi se khe bini mma Hepziba hinaiha. Bini mma Hepziba hinaiha se Baal mtai no khlumnaiha so. Bini mma se. Hing khe ba bsa pho no Baal mtai no klái ye khlumnaima ong ye bahcha ou. Yar mi chung uaingsouhnaima le kma, mma rao ni thing asuh jora daito tong ou. Mma hamya ong ha sing khe, mma phrungmo kaham ong ya sing khe, mma Kchusoyang Isor no yaphaihmo kroi ha sing khe abo bsa le brekhe hammai ni? Mma groing yo bsa se. Mma hamya ha sing khe tre hamya khe bahcha nai se. Chini Kaubru kautma wo sa pho tong ou ne. Mma-mpha 12 mon khe bsa 13 mon ong are sa ou. Abo dei no hamyama jila khaoh bai yo tre muha bara khe bsa bahcha nai se. Mma-mpha hamya ha sing khe. Specially tini chung salai mane mma hamya ong ha sing khe. Yar mi chung mma ongnai rao chung betha uaingsouhthai. Chung choung hoihthai se. Aini bsa no ang kma kauthai bai khe phrung ye tuisa tong. Aini bsa no Bible ni kauthai bai khe tang phrung ye tuisa tong. Prarthana bai khe tei Kchusoyang Isor no yaphaih tong. Chung uaingsouhthai se. Chini bsa rao no Sunday school hoihmo mai chouh ya. Barha ni hoih ya chouh se Sunday school hoihmo ma le. Himba nini nouhkhong se Sunday school. Barha bsing yo saldouh nung nini nouhkhong nini Sunday school se. Ami abo nouhkhong bsing yo nung mma se, mma kaham ong ye, mma singrungma nangma mma ong ye, Kchusoyang Isor no yaphaihnaima, bsa rao ni sahka wo Kchusoyang Isor no yaphaihnaima mma kaham ong ni nang ou. Sunday school to suh phrungmo le abo le bsa rao ni thing asuh hah ya, mami barao ha ya chouh ba. Himba nung bai pha omor tongnaima bsa. Abo nung mma kaham ong khe se, nung mma phrungmo ham khe se, abo ni bsa le automatically se ham ye bahcha nai se. Ro chung Bible ni pho chung example nai le ha le khe. Yar mi chung uaingsouhthai se mma ongnai rao. Aini bsa lama hamya wo hing ye thanngmo. Chung brao no dosa rima kroi. Chung mma ongnaima se chung dosa abo. Ang phrungmo hamya se. Ang bujaimo hamya se. Ang Isor ni thing yaphaihmo kroi ni panda se. Ang yasku paremo kroi. Aini bsa rao no panda wo ang yasku pare ye Kchusoyang Isor no yaphaihmo ma kroi. Nai di ro chung uaingsouhma. Mma rao yasku pare uaingsouhma saingmo le mangna thanng ya. Mangna thanng ya. Bsa rao no panda wo Kchusoyang Isor no aisamo, yasku paremo muhtoi krai ye saingsamo rao le mangna thanng ya. Abo ni example chung nailai na, Susanna Wesley hingmani, brao ni story no chung nai na. Bo Susanna Wesley le 19 jona ni mma se bung. 19 jona kau bini bsa. Bo se bung le tma hing si khe Isor no krinaima broima ong ye, abo 19 jona rao no moingnai ong ye, phrungnai ong ye, chárinai ong ye, amang thohphi ya, Isor ni kauthai bai khe phrung ye tuisa ye, akhe prarthana kaoh ya. Abo 19 jona no souhboi souhboi yo khe bung le uaingsouhma gonta gonta saing ou. Isor thing aisa ri ou. Asuh jora khe bini bsa rao panda wo Isor thing aisa ri ou bo Susanna Wesley hingnaima. Bung bodei khe uaingsouhma saing bsa rao panda bung Kchusoyang Isor no yaphaihmo ni deing yo tma result maihkhouh ha la hing sing khe, John Wesley bai bini bsa Charles Wesley. Asuh procharuh kaham, aphuh ni saoh wo. Bodei khe bahcha ou. John Wesley le Methodist Church ni founder ong ye bung bahcha kha ou. Bodei khe se procharuh kaham thaohsa phuh ni saoh wo. Lakh lakh kuti kuti phola wo kma tongnai no mthang ye tuikhouhnaiha ong ye bahcha ou bini bsa rao, John Wesley. Bo John Wesley, Charles Wesley, brao ham ye bahchamo, suh procharuh kaham khe aphuh ni saoh wo bahchamo ma, abo ni uklau wo sbo phi bini mma uaingsouhma saingmo bai khe yaphaihmo se. Bible ni kauthai bai khe phrung ye tuisamo ni result se. Susanna Wesley hingnaima. Bung uaingsouhma saing ye bung Isor thing yaphaihmo ni bthaima, abo ni result se bini bsa rao procharuh kaham, Isor ni samung tangnai kaham ong ye bahcha ou. Yar mi mma ongnai rao brao yasku para ye muhtoi bai khe bsa ni bo panda wo Isor thing aisamo, saingsamo, prarthana khemo rao le mangna thanng ya. Yar mi se chung mma ongnai rao bsa tikna nang ha. Ang mma ba aini bsa rao panda wo kma ong nai suh ye tong. Aini bsa rao no, joto mma ongnai rao se sasaoh ni bsa rao no le kaham khe ni choung ou. Bo se chini phrungmungma system brekhe ong ye tong. Chung uaingsouhthai se. Ang mma ongnaiha, ang naithaima, bsa ni ang naithaima de ongmai ha. Example kaham khe de ang phnuhmai ha. Ang uaingsouhthai se. Himba ang ba kma ong ye tong, ang mma ongnaima. TV serial naigrao naima de ong ye tong. Nai di, tini le gingsama ni kautma pho no baihkhouhmai ou, arpho chung uaingsouhma se. Ang kma nai, ang kma chá, ang kma nung, abo joto no aini bsa le snung ou. Yar mi se chung uaingsouhma, chung mma ongnai rao bsa tikna chung nang ou. Ang mma kaham ong khe se, aini bsa le bahcha nai mma kaham. Bung pho mma kaham ye bahcha nai, mpha kaham ye bahcha nai. Bung se pastor kaham ye bahcha nai, procharuh kaham ye bahcha nai, ang mma ham khe se. Yar mi chung uaingsouhma le kma hai di, chung mma ongnai rao tikna nang ha. Aini bsa kaulai ya ong ye thanngmo, aini bsa samung hamya tang ye thanngmo, cho aro wo gbu thanngmo, boitala boitala wo gbu thanngmo, ang mma tikna ongthai se aro. Ang de kro tong kho. Ang de Isor ni mkoih yo pap samung ang de kro ye tong kho. Ang de khoma sai ni nang ye tong kho. Ang de bkha pherao nang ye tong kho. Ang mma se tikna ongthai se. Nai di, ang moni kautma no bo sa samchu ou. Ro achouh ye ang bo kautma no phrung tongmaimo pho, amo ni prarthana se, amo ni toboisa se, amo ni uaingsouhma saingmo ni bthaima se bo. Mami sing khe amo song lalaipai ye 15-16 bosor brao bsa mai ya. Bsa mai ya ye, keha Lukola hingnaiha bung phai ye se, bini yo se bsa mai ou khutham. Bsa khutham maipai ye amo ni prarthana bung saimo le, Probhu, ang bsa mai ye maimo, bo khutham ni bsing yo keha le nini samung tangnaima khe nung saikhouh ye la di. Are bini toboisa se prarthana. Bodei khe bung Isor no yaphaihmo ni bthaima deing yo se, tini ro ang achouh ye, Isor no samung tangnai ong ye, phrungnai ong ye, ang achouh ye phrung tongmaimo ma, amo ni prarthana se. Yar mi chung uaingsouhma le kma nai di, mma rao ni prarthana wo se bsa le ham ye bahcha nai. Yar mi chung tikna ongthai se, chung mma ongnai rao. Aini bsa kaulai ya wo ong thanngmo, ang mma se daito. Ang yasku pare ye Kchusoyang Isor thing saing jora se. Ang kose jora se. Aini bsa rao hamya ong thanngmo ma wo, ang se skang ham ye bahcha ga nai. Yar mi Jisu Khristo pho bung Kalbari kros wo dugu kong ye kros bai ye thanng phuh wo, bangma phuh ni sayouh, Jerusalem ni sayouh rao Jisu no nuh ye kahlai ou ne. Arphuh Jisu Khristo kma sa, O Jerusalem ni sayouh rao, are sa ou, aini bo le ta kah di, nrao ni bsa rao ni baoh panda se kah di, are hing. Chung tikna ongthai se. Jisu Khristo ni baoh panda chung kahmang ya. Chini baoh panda Kalbari kros wo thoi ye bung dugu kong ha, tuikhouhnangpai ha. Abo tuikhouhmo ni bsing yo aini bsa ba klái de kláising ha, chung uaingsouhthai se. Aini bsa ni baoh panda se ang kahthai. Ang sasaoh kuthai ni baoh panda se ang uaingsouhthai. Jisu ni baoh panda chung kahmang si ya. Himba aini bsa ni baoh panda se ang kah nai. Aini bsa ba samung hamya tang ye tong. Aini bsa kau le yama de hing ye tong. Kchusoyang Isor no moing naima ong ya mani Soitan ni agent de ong ye tong. Chung uaingsouhthai se. Are mi sathaohmo kautma le kmai se khe, mma rao le betha Christian ni nouhkhong wo chuhthaohmo yarung wo so tuilu tongnaima se. Christian nouhkhong no hamya tuisama no panda wo yarung wo tuilu naima, yarung wo pom naima, sa ri naima, satong ri naima, watoi ri naima, mma se. Mma rao ni ministry le betha ktor se. Mma hamya khe abo Christian nouhkhong le hamya se ha. Mma hamya khe jesa abo hammai ya. Are mi chung mma ongnai rao betha tikna chung nang ou. Aini bsa ni baoh panda wo chung tikna ongthai se, chung kahthai se. Jisu Khristo sa ou, aini panda ta kah di, nrao ni bsa rao panda wo kah di, are hing. Are mi chung chini bsa rao panda chung kah na, bo Susanna Wesley dei khe, yasku par ye chini bsa rao panda Isor no aisa naima, Bible ni kauthai bai khe phrung ye tuisa naima, mma kaham chung onglai na. Are mi khakchang ha nrao mchinai asa khe ou, tini chung salaimo, gothemo bai chámo ni yo chung no mchimai nai bai khe samo phramai nai, Kchusoyang Isor srabo kta kri ong thou. Khakchang ha.